Lang peri sonim so te rang ning kan trok siam hang ke thegarani katalon pon. Kedam tang ning kan surihini rakre troga sengkan lang peri sonim so ate ranga mahang pat thekpon lola sun sipining. Surihini reng koira ke thoma sengkan ja khongachik lo ni phai koyar ni lang peri sonim so te rang ning kan trok siam hang ke thegarani nang plengsi ada por phainer kebra chitim apor malom LRNA amai phu sonju tok bi lapen dun mai phi nasma bepi lapen dayaram tok bi alangli tumari deng pen LRNA alama ingthur ponlo lapen kachikimo sai ang dengalong kong chun bang premson killing lapen ari sang ho tumpen japon lensi karbyang long khaya nok bi do an karlitanga tuma pham chikimo ponlo lapen labang so phi puthot LRNA atima tumpen dikrut pialang sunalong LRNA ningkan troksi kipleng amhangke theke chok mai phu sonju tok bi lapen kong chun bang premson killing alangli tumpen kek ing than polo lapen puthot LRNA atima tumpen dikrut pialang sun kijuya klamalong tharwe jangphong jangmia rong aklim hei hui team LRNA atumpen theng pia rong aklim e ponlo labang so theng pi ke e pona long kachirap dun Dokmoka Forest Range atuma hin pensi chirap chito dunlon. Labang so LRNA ningkan troksia mahangke thek ara ning katalon ponalong team LRNA along klembang phubang phiatum chirap chito dun pen dikrut pi alang sonalong an esan chorap sarsi mesen pen bangso katalon ponalong pachun ponlo. Wolong komaji pen samiamlin thangchupi report kido live. Indian troksi lang peri sunim so terang la bangsu am hangga tek talon pon bangsu alam hicek kan thang kan lalu 2016 naning kan si lang peri sunim so terang am hang pathek lo aso ko pathek on agenda ke lalo rat ajoini lapen rat farman lason matha pobesi ni lang fer angkang along nitung kado wiri so jang jelang si un an bangki anti social pencing lo lah kado wi apni ben pajok di phansi itu masuk asong ke penilo amang pathek lo lapen pining an ke ni tum kingdeng foksian lo lasi lasu katalon pon ni tum bangke pini jasemet ha dikrut pia langsun bengi buku belugar buku hadak sini tum bang kado we ini po hadak si ratsai tame isi social pelo cleanliness awareness manggupo lapen ke bang jilang ala bangsu elaran epen lang perarat lapen karping ora pan la dak sia motora joini lapen rat apan pu la bangso puta kwan chisong ding sa karang lo kiram tangan ni benan tame lang fera kisung apa ni angin litung lang fera kisung terama hicara bongbong lo athi litung cicini lang fera rada kisung ke komani abang pu bang pi bang pen gedak itu ma kisung ke nampak jok dulu lasu kecemat haben jok dang nitung kato ko be ari so jang dorapet pen cepang tang pon ben sipini lasu sai bang kai kita kisung boy tum handa cerah mo lapen aku kibang jerni tang tame jongsi lason ke phan jongsi ka song lang hidup puti ni tum je song dumji kedam tang hut tame ni tum 24 plus moment pen hut tame ni tum kai kita je song dundu lapen ke non kibang ji la uniform civil ko pun tame ni tum ben ke kai kita kam ki dun lang feri sung sa teran ben ke la ke bang jilang elaran epen o kimi pan kupiam mises ping tu lalu o kimi non jasemet ke lalu ni tum hekon lo lang ferang kang det kali kapre ka hawar long ta ditum non hobi ki mi ke bang automatum trust ke chobang laging tonangji aku laso kapang tonji phangi api potum social organization ke klema tum det kali api potum mata laso mu bang cheri pon donangji athir jongsi hobi ki mi tum jongsi non pini trust ha ke choben jongsi jum ulo pode mu ke bangji obi ki mu ke bangji obi ma itum la karbeng long apang ke kapre mi asunsi ceman lasi pini itu dak sports activities hai do badminton kapatu sai do football do lahai hormu longle o miki mitung bang nang po dak pasi participate nang po athi lahai oprana khino hormu chulu puti lage mo fit a generation of hanga khino thetan